Sos Maria po mga tugang, maluhod po kita para sa orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imo linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin nautob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan, ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19, Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing agado na ilikay kami sa COVID-19, na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong pangenotan, ang mga tawong pinaglalaoman, na maghanap nin bulong, asin mapundokan pag-ulakit kaining helang. Antabayi ang mga ekspertong mediko, na maglingkod sa mga naghelang, na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo, ang gabos na mga nagsasakit na marahay man tulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda, tawinin kapayngaloan ang gabos na nagadan, asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya, sa panahon na ininin kadipisilan, na maghingawa para sa karahayin kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kaurasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, nataposo na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo, huli ka sa Kristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banal na ina ni Diyos, haray pagpabayai ang samuyang mga kahagadan asin mga pangangaipo, alagadanay na agawa kami, sa gabos na kapamakan, o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayanin mga nagahelang, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibi mo kami. gabos na angeles asin mga santos ni Diyos, Ipamibi nindo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po.
Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang. Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat for the gift of life, dulot ni Doktora Garcia Bernars. For the gift of life, dulot ni Salve Barameda. Pasasalamat man, dulot ni Tess D. and family, Bong and Jing Gapayaw and family, Perez family, Leo and Cynthia Ramos. Thanksgiving Mass from Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano Jr. and family. Special na kagadan for the successful dental board examination of Dr. Jared Bernas, dulot ni Juba Garcia. For Lexter John T. Cabug to pass the 2022 bar exam. To pass the dentistry board exam, dulot ni Paul Angelo F. Alvarez. HKSO exam, dulot ni Erwin Lawrence Obal. Para sa kapangaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Mary Angeli, dulot ni Francia Kismario and Danisha Gallego, Romeo Jr., dulot ni Mateo and Romeo family, Josefina Lorenzo, dulot kan Dumikil family, Santiago, dulot ni Jean Melgar and family, 40 Days of Estrella, dulot kan De La Punta family, Chanki, Lourdes, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, Cipriano, dulot kan Asopardo Cantara and family, Isidoro, dulot ni Milagros, Isidoro, Milagros, dulot kan Fedelino family, Eduardo Sr., dulot ni Bong and Jing Gapayaw and family, All Souls, dulot ni Joanna Paula Balantes, Pura, dulot ni Luis Los Baños and family, Remedios, dulot kan Briobo family, Cesar, dulot ni Baby Aseneta, second death anniversary of dulot ni Mr. and Mrs. Eduardo Medrano and family, Lo Antoinette, dulot kan Sanchez family, Lilia, Jose Sr., dulot kan Entia family. Ngunyan po, enot na Domingo kan Adviento, matindog po ang gabos asin awito niya to an awit sa pagpuon. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sisayan hadaling langit, ano hanapot sa iya. Siya ang Emmanuel, Diyos suyas mo. Ang hadaling langit madato, magumang mga kalwaan. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Good morning! Good morning, Father. Sa rong komunidad, kita po nga nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satwiyang kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, Enot na Domingo, kanadviento, iniyan pinagkukonsiderar kan sa tuyang simbahan, sosog sa iyang kalendaryo liturhiko na bagong taon. Kaya magpasalamat kita sa tuyang kagurangnan sa panibagong taon, another year of journey sa satuya pong pagtubod. Kaya inahagad sa tuya kan sa tuyang liturhiya ko niyan na mag-andam, maghalat sa pag-abot
kan sa tuyang paratubos. Ang kaipuhan magkaigwa kita nin preparasyon, tamang disposisyon, tanganing magkanigo kita kan presensya, asin regalo kan sa tuyang paratubos. Isabay niya to sa laog kang nisang ini, sa pagdulot niya to kan nisa, ang sa tuyang mga personal na kahagadan asin intensyones. Wanyan midbidunta, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kay ning mga banal na misteryo. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tugang, tanagkasala ako din makuri, sa isip, sa tataramon, sa bigo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa ilo mga tugang, na ako ipamili sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tuong mga kasalan. Asinarhon kita sa buhay, dadaing kasagporan. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak Mamimi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan sa imong mga parasunod, ining pagmawot, tanganing mantang nagsasabat sa imong Kristong madatong, sa paagikan mga matanos na gibo. Kaming mga kaibahan sa tuo niya, magin maninigong mag-ako kan langit noon, nakahadean. Uli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kay mamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan na Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Ang vision ni Isaías, kan pagdatong kan Mesiyas, iyo an madadangog niya to sa enot na babasahon. Pinapag-andam kita kan aldaw na ini, aldaw na mahade ang kagurangnan, asin magkakaigwa nin katoninongan. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Iyo ini anahiling ni Isaías, aki ni Amos, mapadapit sa Huda asin sa Jerusalem. Sa mga maabot na aldaw, ang bulod kan templo nin kagurangnan, maitaas asin mahalangkaw pa sa bulod asin bukid. Ang gabos na banwaan madulok sa iya. Dai mabilang na mga tao mapasiring sa iya asin masabi, Madya, matukad kita sa bulod nin kagurangnan, sa templo kan Diyos ni Jacob. Itutukdo niya sa to ang sa iyang mga dalan, tanganing makalakaw kita sa iyang aagihan. Huli ta ang tugon magikan sa Sion, asin ang tataramo ning kagurangnan magikan sa Jerusalem. Magahadi siya sa mga banwaan, ukuman niya ang katawohan. Ang sa iyang mga minasbad, gigibuho na mga arado. Ang sa iyang mga garod, gigibuho na mga asyab. Daing banwaan na mabingat nin minasbad sa kapwa banwaan. Dai na magaandam para sa labanan. Madya o harong ni Jacob, maglakaw kita sa liwanag nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Naugma ako kan ako sinabihan,
maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan. Maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ngunyan, ang samong mga bitis, uya na sa mga pintuan mo, o Jerusalem. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Jerusalem, pinatugdok-an banwa, masarig, makusog, burunyog. Duman minaturukad ang mga tribo nin kagurangnan. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Katuninungan nin Israel, ipamibi nindo, katuninungan sa imong mga harong. Katuninungan sa laog nin sa imong mga paril, sa imong mga palasyo, katiwasayan. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Huli sa pagkamot sa mga tugang ko, asin mga katuod, sinasabi ko, ang katuninungan mapasa imo. Huli sa pagkamot sa harong nin kagurangnan, ipapamibi ko ang sa imong karahayan. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Nagtukdo si San Pablo sa mga Kristiyano sa Roma, dapit sa aldaw nin kaligtasan, na sinda dapat maging andam. Pagtubod ang pinakamahalagang bagay sa pag-andam kan sa diri sa pagdatong kan Mesiyas. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aram nindon ang oras uya na, kaya matanak kamo, ang kaligtasan urog na harani, kisa kaidto sa kapinunan, nin sa tong pagtubod. Lihis na ang banggi, uya na ang aldaw, kaya isikwal ang mga gibo sa diklom, asin gamiton ang kalasag nin liwanag. Maglakaw siring sa maninigo, arog baga kan aldaw, bakong sa karakanan asin irinuman, bakong sa kapasloan asin karigsukan, bakong sa pag-iriwal asin sa pag-inuri-urihan, kundi arogo nindo si Jesukristong kagurangnan, lingawan ang pagtaong gusto sa mga minamaot kan laman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrokyaw kan espiritu, banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, pagdatong kanaki nintamo, mangyayari siring kan panahon ni Noe. Bago magbaha, ang mga tao nagkakan, nag-inom, nagpakasal, sagkod sa aldaw na si Noe, luminaog sa sakayan. Uminabotan baha, asin inapod sindagabos. Arog kayan ang mangyayari sa pagdatong kanaki nintamo, duwang lalaki nasa uma, ang saro dadarahon, ang saro iwawalat. Duwang babae sa gilingan, ang saro dadarahon, asin ang saro iwawalat. Kaya magbantay, ulitaday nindo aram kung sa anong aldaw madato ngan sa indong kagurangnan. Aram nindo na kunan kag sa diri kan harong makaisig kung sa anong oras madatong an parahabon, magbantay, asin day magtugot na sa katon an harong. Kaya danay na magandam, ulita sa oras na day linalauman, madatong an aki nintawo. Mga tugang kong namumutan, an marhay na bareta kan kagurangnan.
pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning. May apat po kitang Domingo kan Adviento asin ining enot na kandila nagsisimbolisar kan enot na Domingo ni Adviento. Kung hihilingon ta, we barely have 28 days. Tigkurukwenta ko kasubago before Christmas. So after the 4 Sundays of Advent, ma-celebrar kita kan Pasko. Magayon na hapot, handa na daw kita mag-ako, magpalaog sa satuyang buhay, sa satuyang kagurangnan. O mas tigwi-welcome ta si Santa Claus. Ang tigahalata bako si Kristo, kundi si Santa Claus. Kaya tanda kan sa tuyang dakulang kaugmahan, tawan niya to nin makusog na parakpakan sa tuyang kagurangnan na iyoan sinisimbolisar kening enot na kandila digdi sa tuyang Advent wreath. Na-mentionar ko po mga tugang sa pagpuon kan sa tuyang bisa nangunyan enot na Domingo nin Adviento. Asinining Domingong ini iyo ini an minapuon kan bagong taon sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. We do not celebrate New Year on January 1 because what we celebrate in January 1 is the solemnity of the motherhood of Mary. An New Year sa kalendaryo kan simbahan ngunyan na aldaw. Kaya igrita naan sa tuyang kataid, Happy New Year. Meaning, we need to be grateful sa satuyang kagurangnan, tatinawa naman kita nin panibagong taon, tanganing kita maglakbay, maglakaw, digdi sa kinaban, nadaraan sa tuyang pagtubod. Another journey, another year of journey in faith. So, first Sunday of Advent, anong ibig sabihin kan Advent? Hali po ini sa tataramo na Adventus. Latin word Adventus, meaning coming, pag-abot o pagdatong. Dahil taygwang duwang klaseng pag-abot o pagdatong an sa tuyang kagurangnan, ang selebrasyon kan Adviento nababanga man po sa duwang parte. Duwang parte iyan. Ang enot na parte, minapuon ko niya na aldaw, first Sunday of Advent hanggang December 16. Ang pinagaandaman niya to, pag-abot kan sa tuyang kagurangnan, sa paghukom kan kinaban. Iyan ang pinagaapod niya tong parusiya. No wonder, sa tuyang ibanghelyo, tinawan kita nin description, na kan mga mangyayari pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang hukom during the parousia, Judgment Day, the second coming of Christ. So iyan ang sa tuyang pinupunan ngunyan, December, bako paman pala December ngunyan, November 27, first Sunday of Advent to December 16. Ang second part, kan selebrasyon kan Adviento bilang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan mapuon December 17 up to December 24, Christmas Eve, Vespera kan Pasko. Ang tutok naman kan preparasyon iyo po ang pag-abot kan kagurangnan bilang sa tuyang paratubos. Iyo na iyan preparasyon para sa Pasko. Christ first coming. Kaya sabi kan sa tuyang ibanghelyo, tamay maabot because somebody is coming. Ang sa tuyang kagurangnan maabot, kay puhan na kita igwanin preparasyon. Anong terminong ginamit kan sa tuyang ebanghelyo? Magbantay. Tururog na kamo. Magbantay, magandam, maghalat. May magayon na word kayan sa English, vigilant and joyful waiting. Pag naghalat ka baga, kay puhan, nayaon sa puso mo ang kaugmahan. Halimbawa, natugaan ka kan aki mo sa Christmas ngaya mami,
mauli ako dyan sa harong, dyan ako ma-Christmas. Maugma kang nagahalat. At the same time, you are vigilant. Yan. Tama kapag abot, day kalugod sa harong. Yan. Kay puhan arog man kita kayan sa pag-abot kan sa tuyang kagurangan. So, tuguti po nindo ako na mag-suggest in banlain-lain na klaseng preparasyon, tanganing kita maging maninigo kan regalo as in presensya kan sa tuyang paratubos. Na ang pag-abot sa tuya pong pinag-aandaman. As in mga manlain-lain na klase ng disposisyones, as in preparasyon, yaon mismo yan makukuha ta sa word na Advent. So I would like to give meaning sa acronym kang word na Advent. A, D, V, E, N, T. Advent. Anong enot na disposition na tigahagad sa tuya? Ang enot na disposition is alertness. Pagiging marimlat. Of course, we know for a fact na sa tuyang kagurangan, ngunyan na Christmas maagi, ngunyan na panahon ni Adviento maagi. May we not miss His passing by not being alert. Kay puhanda magi kitang alerto. Tanganing pag-abot niya, handa kita, day kita maabutan na turog. Arog ngunyan kan tigigibo, kan iba sa Indo, sa laog kan simbahan, turog. Yan. Dapat, pag-abot niya, muklat kita asin alerto. May duwang klase nin posture or position na minasuggest kan klase nin disposition nin pagiging alerto. Ang enot is standing, nakatindog. Sa maski anong klaseng martial arts, ang the best position is standing. Daog kang nakaluhod ka o nakahigda ka. Di akong nahiling na martial arts na nakahigda ang saro kan posisyon. Ang ibig sabihin kayan, if we try to translate that sa tuyang spiritual life, ang pinagsisimbolisar kang standing, ibig sabihin sa tahaw kan sa tuyang mga kaluyahan, ngunya na panahon ni Adviento, uruagbit, luway-luway, kita minatindog. We try to recover from sinfulness and weakness. That is being symbolized by the posture of standing. Ikadwa, kneeling. Anong pinagsisimbolisar kang nakaluhod? Kapakumbabaan, asin, pagpamigbi. Naabot pa lang po ako kasuhapon, hali ako sa retreat sa Tagaytay. Kaming mga padi, nag-retreat kami for 1 week. Nagbas ako pasiring duman tapos pauli digdi. Duman sa bus, na-notice ko ining mga tataramo na ini bago ako nagbaba. Magayon nun ining reminder about humility. Kanya na panahon ni Adviento, magayon nagibuhon taman po ini. Lower your head and watch your steps. Ibaba ang sa indong mga payo sa kapakumbabaan and hilingon mo ang sa imong tigaagihan. Ibig sabihin siguro sa pag-agi tadigdi sa kinabanday manlugod kitang matungtungan. On your way up sa imong paghingawang mag-asenso, day ka manlugod na maapakan na tawo. Tang iba sa tuya tanganing umasenso, tigigibong hagdan so sa iyang kapwa. And of course, magayon man na reminder, as we prepare for Christmas, we must lower our voice and watch our language. Minsan, naglakaw ako kasudma pasiring sa LCC, ang nagkakadarangog ko, gabos muda. Nagkukurahawan, magkataning man sana, nag-iistoryahan, garina sa bulangan. So it's a good reminder that we lower our voices and watch our language. That is a sign of humility and prayer. Second, letter D, sa word na Advent, na magayon man na disposition is, we are invited as we prepare for Christmas to deepen our relationship with God. Grab every opportunity, tanganingon niya na panahon ni Adviento,
mapararumtaan sa tuyang relasyon sa mahal na Diyos. Sabi kayan, kan sarong librong nabasa ko, Christmas nowadays has been reduced to just a mere secular holiday. Makamundo ano? Sabi ko nga ni Kasubago, ano ang tigahalata pag Christmas? Bonus. Break. Nuwari na daw ngayaan, Christmas break. Sale sa mga shopping malls. Di ba? Christmas party. Christmas reunion. Duman nakatutukan sa tuyang selebrasyon. Pag Pasko, if you notice, kadaklan kan mga tao, daiman sa simbahan. During the midnight mass, harain sa party. Yan. Naabutan kan Christmas, mayang over. And minsan, pag may fireworks display, yaon sinda sa sarong lugar, nagahalat kan Pasko, nagmahiling kan fireworks display. In other words, ngunya na panahon, we focus more on the celebration but not on the celebrant. Nakatuto kita sa pagandam, sa pagabot kan Pasko, sa selebrasyon, sa mga accidental na parte kan selebrasyon, parties, gatherings, Christmas lights, Christmas decors, magayunon man ngani, an sa imong Christmas tree sa harong, maliwanagon ang harong mo pero madiklom an sa imong puso. Kadaiman si Kristo sa imong buhay. Sabi kayan kang saro kan mga theme kay itong panahon kang ABS-CBN, sabi ninda, si Bro, si Kristo, ang star ng Pasko. Extra lang tayo. Bako po kita ang sentro kan Pasko. Ang sentro, iyon sa tuyang kakurangan. So sabi ko, grab every opportunity. Tanganing ngunyan na panahon ni Adviento, mapararo mo an sa imong relasyon sa mahal na Diyos. Next letter is V. Vigilance. Ang problema sa tao, nakatutok siyang maray sa panahon kan pag-abot. Imbes na maghingawa, na maging preparado sa pag-abot kan sa tuyang kagurangan. So kaya pigpapagirumdum kita ngunyan, in order to be vigilant, tangani kitang maging marimlat, mapagbantay sa pag-abot kan sa tuyang paratubos, kaipuhan, nagibuhon taan gabos, sa satuyang buhay, tanganing kita mabuhay, sosog sa kamawutan kan satuyang kagurangan. Let us make the most of our lives and live each day as if it's your last day. Digdi sa kinaban. Make the most of your life. Sunod, na letra is letter E. Express your love. Ang pagkamot, dahil sa nanahiling sa regalo, sabi nga ni Kayan, our presents or gift is a poor substitute to our presence. Minsan, iyan ang makamundo sa tuya. Pero may ko initig si share ta, very touching itong experience ko one time sa sarong Paris na nadistinuhan ko. Minsan kitang tao, gusto tang mamuot kung dai na sunamumutan. Yes or no? Kung gadana, sa kanamumutan. I was once invited sa sarong harong, dakulang harong actually, na mag-ulyo. Paglaog ko sa harong, tigay da ko kay itong nag-imbitar sa kuya, tapaulyuhan niya da si mami niya. I was waiting, nasaro kan mga rooms, ituturo niya. Tayaon duman si mami niya, tanganing maulyuhan. I was surprised na naglaog kami sa dakulao na harong, magayuno na harong. Nagdiretso kami sa kusina. Pag-abot sa kusina, nagluwas kami duman. Duman, yaon si mami niya sa may tangkal. Kasi nag-arati na lang, nag-irihi. Mabata ngaya father sa harong, sa laugang harong, kaya digdimin na ngaya siya linaag. Namundo ako kang eksena, ako nakulao ng harong, pero suina yaon duman sa.
mas lalo akong namundo kang nagadan po ito eventually nagduman sa kuya so pamilya may pakiulay. Father, gusto mi po ngayon si mamang pagibuhan ni mo si Leo sa Campo Santo. Sabi ko, wow, kang buhay pa. Iyahonin duli na ag sa tangkal. Ngunyan, gusto mong pagibuhan ki Palasyo sa Campo Santo. Aram pa ba yan ni mami mo, nayaon siya, papagibuhan mong dakulang mo si Leo. Sometimes, arog po kaya nang nangyayari sa tuya. Dahil tatigi-expressan sa tuyang pagkamuot. So, express your love now before it becomes too late for you to show and express that love. Lalong-lalo na sa tuyang mga magurang. May tulo kayo itong magturugang na nag-asenso naman sa buhay, susaro padi. Ay, di man pala na padi. Susaro abogado, susaro doktor. Isa ba'y tanalugod sa padi? So youngest sa padi. Nag-isip sindang regaluhan ninda si mami ninda, 83 years old. Christmas time, gusto nindang isurpresa sa ina. Nag-isip sila nin kanya-kanyang regalo para sa ina. Sabi kan sarong matua, susubang, regaluhan ko ngaya si mami house and lot. And human ang God, sa sarong magarang subdivision, tinauan niya si mami niya nin house and lot. Kag narisibi kang ina niya, dinuman su harong, sabi niya sa akin, Noy, dakulaon manining harong na ini, day ko naman ini kaya linigon. Linaag mo pa ngaya sa kwarto ko, 83 years old ako, sa second floor pa. Gariday na appreciate kang ina. Pero syempre, so aki, gusto man na maugma sa iyang ina. So pangduwang aki, ang renegalo kay mami niya, kotse, Fortuner. Sasakyan. Maugmaman so ina at first, pero sabi kan ina sa akin niya, you know, I'm already old. Hindi naman ngayon ako nagpaparaluwas, hindi man ngayon ako tataw mag-drive. Ining gurang na ngayon ako, saka mo ako tawan ki driver, dapat ngayon kay tupa. So gari na ibaga na-appreciate kang ina, kaya nag-isip su nguhod, su padi. Nag-isip su nguhod na regaluhan si mami niya, bako ining gayong mga material na bagay. Nag-isip siyang magbakal ki parot o periko ba yon? Periko. So, nakakamimik. Pag nagtaram ka, tiga-arog ka. Ngayon, gwapo, gwapo. Ganda, ganda. Oh. And aside from that, ining binakal niyang bayong, nakaka-recite kang verses sa Bible. O kaya, sabi niya, tanganing day maboring si mami. Every time nagtutukaw-tukaw siya, nagpapahingalo, hahagado niya lang duman ang sarong verse, duman sa bayong. Malilibang na siya. And may kaulay-ulay siya. So yung man ang gandang nangyari, kang tinaon niya ito kay mami niya after a week, tig-text siya ni mami niya, sabi sa iya ni mami niya, you have the best gift na na-appreciate kong marhay. The bird was very delicious. Prinitos pala kan sa iyang ina. Kaya ang challenge sa tuya, while we are still with one another, let us now show and manifest our love before it becomes too late for us. Tanganing ipahiling ini. This Christmas, your presents, your gifts are good. Magayon man ang regalo. Pero, ang presensya mo is better. And your heart is the best gift that you can give to your loved one. So that's the letter D. Letter E, I mean. Express your love. Ang sunod na letra, madali na kita, dahil na pagturog lola, madali na. Ay. Sunod na letra is letter N. Panahon ini na kugsain, kita dapat magtalikod sa pagkakasala. Yan precisamente ang sinasabi kan sa tuyang second reading. Kaya sabi digdi, bakong sa karakanan asin irinuman, bakong sa kapasluan asin karigsukan, bakong sa pag-iriwal, bakong sa pagparamarites o pag-inuri-urihan,
ang nakatutok dapat an sa tuyang buhay. Ngawan ang pagtaong gusto sa minamawot kan laman. In other words, panahon ini dapat kitang magtalikod sa pagkakasala. And you want to do away with temptation? You want to fight temptation sa imong buhay? 2 words. Flee and pray. Magdulag, asin mga G. Huwag kang magtapang-tapangan sa tubang kantentasyon. Huwag mong gayahin si Tarzan, atapang atao. You rather go and flee. Magdulag. Flee when you are beset or confronted with temptation. Sabi nga ni Kayan, it is better to be considered a coward and flee than try to be a hero and fall. And of course, second word is pray. Pray that when you have the courage, you will never have the opportunity. Makusugo na subuot mong gibuhon ng kasalan, day mandugo di ka magkaigwan in oportunidad. And when you have the opportunity, yao na sa oportunidad, day ka man lugod, magkaigwa, nin kusog, nin buot. May magayon na akong story nabasa sa sarong libro, itong story kang Carabao and Farmer. The farmer in his Carabao, one time, ining parauma, nahiling niya sa Carabao niya, nahulog sa sarong hararom na balon. Nahulog sa bubon. Aramanindo na ang Carabao, importante sa sarong parauma. Naghagad siya kantabang kan sa iyang mga kabarangay. Tig hulugan ninda ning gakod, tanganing maitaas sa Carabao. Magabaton, hindi man ninda nakakaya. Hanggang nagdesisyon so parauma na, dahil naman sana, maray nga kayan, tahuban ta na lang. Lagan kidaga sububon, ilubong na duman sa Carabao. So iyo so desisyon niya. Kaya sa mga tao nagkuroanin pala, pig para laaganin ni na daga itong bubon. Pero nahalata ninda, habang tiglala ganin daga itong bubon, sige ang piring-piting kang Carabao. Asin, itong daga na tiguhulog, tigtutungtungan niya. Hanggang nakaabot giraray siya, duman sa ibabaw. Shake it off and get up. Magayon na image o disposition na pwede tang gibuhon niya na Adviento. We say no to sin. We shake it off. Ano man na mga tentasyon, mapiring-piting ka sana. And you try to get over or get up. Tanganing malampasan tayo ni Gabos. Ang ultimong letra, ang letter T sa word na Advent. Ano yan? Tiwala. Minsan kaya, pag nadangog tayo ng mga makangirhat na mga pangyayari pag-abot kan panahonin paghukom, it's fear that prevail over us. Diba? Natatakot kita. Sabi nga ni Kayan, igwadaanin duwang disposisyon ng tawan enot ining paranoid anxiety. Grabing kahaditan. Lalong-lalo na kung nabasa, nahiling sa Facebook, itong, ano yan? So, mga, ano ni Nostradamus, na sa 2023, prediction, end of the world na daa. Okay. Takot, paranoid, anxiety, nahadit, or, ang ikaduwang disposisyon, indifference or complacency. Gariday naman na tigigibo o dahil pakiaram. Ang tama dang disposition is trust. Tiwala sa mahal na Diyos. To be more faithful to our duties. Living a life of service and love. So iyan mga tugang sa paghiling ko, kung digwa kita kan siring na mga disposisyones, ngunya na Adviento, nahali mismo sa word na Advent. Ano nga ni so letter A? Iyan, mga marayo na estudyante. Ano so letter D?
Yan. Okay, ano sa letter V? Vigilance. Ano sa letter E? Yan. Letter N? And T? Trust. If we possess these Advent preparations, then we are ready for the coming of our Savior. Amen. Sa ngaran ka nama, agi, as in the Espiritu Santo. Amen. Mata na lola, tapos na sa sermon. Yan. Matindog na kita. Maugma niya itong ipahayag, ang sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, ngunya na enot na Domingo kan Advento, pinapagirumdom kita kan kagurang na namagmaan. Tatibaadan sa tong mga puso, magabatan kan bisyo, sa pag-inom, asin mga kapurisawan sa buhay. Sa satong pagandam, sa iyang pagdatong, magdulot kita nin mga pamibi. At sa tuya pong sabihon, kagurang nan, madya sa samong mga puso. Kagurang nan madya sa samong mga puso, para sa mga lideres kan satong simbahan, sinda na naguhulit kan mga katukdoan ni Diyos, may isabuhay man lugod ninda ini, tanganing maging mga marahay na ehemplo sa kagabsan, mamibi kita. Kagurang nan madya sa samuyang mga puso. Para sa gabos na nagtutubod at sinagahalat sa pagdatong kan kagurangnan, ngunya na Adviento, magin man lugod ining mga aldaw nin paghurup-hurup, tanganing mas magbunga ang buhay pagtubod, mamibi kita. Kagurang nan madya sa samong mga puso. Para sa mga nasyon na may gera, pagkagutom asin karasaan, matapos na manlugod ang sa indang pagtios, tanganing maugmang sabaton ang pagdatong kan aki kan Diyos, mamibi kita. Kagurang nan madya sa samong mga puso. Para sa mga nawawaranin dalan sa buhay, mahiling manlugod ninda ang liwanag ni Kristo ngunya na Adviento, tanganing sa saindang pagsunod sa ilaw na ini, mahusay lugod ang saindang buhay, mamibi kita. Kagurang nan madya sa samong mga puso. Inigabos, idinudulot mi sa imo, O Diyos, magimanlugod kaming andam sa pagdatong kan sa imong aki, sa Jesucristo na samong kagurangnan. Amen. Kagurangan, magdulot kita, maliligaya
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako mandugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na Nagurang na, simbahan. namimibi kami pakiakuan mga atang na dinudulot ni gikan sa mga karahayan mo. Ulit at tinutugot mong maging mahusayan sa mong debosyon ngunya na panahon, papagkani ko na inimagin para sa mo premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Ang kakurangan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kanina kong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalanin kaligtasan na daing kasagkoran, tanganing sa kadua niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling nagayo ang nahaman niyang gibo. Makamtan mi ang panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan gabos na santos, asin angheles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Kakurang nani ka ng kadan banal, burabo din kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo. Maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinaos sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos, asin magkakan kay ni taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuha niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos, asin maginom kay ni taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakon sa pagpatawad kan mga kasalanan niyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Sa kuna
Kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kakurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, tapinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kakurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabuos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan nakoa sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay ragi kami gabos, namimibi kami tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen ay na kan Diyos, ni San Jose sa iyang mabinio na esposo, asin kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagkaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na dayang kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man huli sa aki mo, si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon, nasin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian nangangahas kitang magsab. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan, orasan sa mga aldaw nyamuan katuninongan tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Asilan ka pa
Yesu Kristong kagurangnan, di ka na nagsabi katuninongan, winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, haray paghilinga, ansa mong mga kasalan ko diyan pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyo, sosok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Ang Amen. katuninongan kan kagurangnan, danay, na mapa sa Indo. Asin sa imong Iras espiritu. po niya to sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you and Happy New Year. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Cordero kan Diyos, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Cordero kan Diyos, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Cordero kan Diyos, nawi kami, nawi kami ni katuninongan. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, uya si Kristo na ang pagdatong sa tuyang pinagahalat, asin pinagaandaman. Siya, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi, na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mo umayan. Anawag ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Magero ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, mapakinabangan, milugod ang mga misteryong pinagselebrar, nahuli kay ni, kaming naglalakaw sa taho kan mga bagay na kinabanon, gibuhon mong mamuot ngunyan sa mga bagay na langit noon, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Uli kay Kristo, sa mong kagurang na. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Tada Sunday. Anati po niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 32,400 pesos asin 60 centavos. Anaambag niya to sa siring na misa 5,587 pesos asin 25 centavos. Siring man ang second collection nag-abot sa 9,513 pesos asin 55 centavos para po ini sa pagmantenir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Sa Nobyembre 29, mapuon po ang nobenaryo kan Immaculada Concepcion sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sagod po ini sa Disyembre 7. Siring man sa Disyembre 7, aldaw nin Miyerkules, iniimbitaran po kamo na mag-atindir nin Advent Recollection pagkatapos nin alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Nangangapodan po kita sa mga kaakian, edad 13 anyos, sagko 18 anyos, babae o lalaki, na maawot maging miyembro nin ministeryo nin akolito ni San Judas Tadeo, magdulok na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya. Ang mga seminarista kan Mater Salutis College Seminary, seminaryo kan sa tuyang diocese, yaon ngunyan sa satuyang parokya para sa sarong mission appeal. Padagos niya tong suportahan ang sa indang bukasyon, urog na ang mga pangangaipo kan seminaryo. Maut mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mrs. Janith Vargas, 1,000 pesos. FB Marison, 1,000 pesos. Carpio Family, 500 pesos. Anonymous na 4,000 pesos, 1,500 pesos, 1,000 pesos, 900, 600, duwang 500 pesos, asin sarong 300. Diyos mabalos po. Matindog na kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuhan payo asin magagat kan bendisyon ni mahal na Diyos. Sa tabang asin mga pamibikan sa tuyang mahal na patron na San Judas Tadeo, antabayan kamo kan kagurangnan sa oral daw nindong pagkabuhay, ilikay sa anuman ng mga peligro asin pag-alaman, lalong-lalo na sa mga kahilangan. Itaw sa indohan kinakaipuan nindong kakayahan, kusog, asin mga grasya, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya. Asin bendisyonan lugod kita gabos, ang Diyos na mamumuton na sin mahirako na nama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Ibareta sa kinawan, ang liwanag sa karunungan, pirukyang sa katauhan, madagom na siya ngunyan, katago
Lord,